Is this a meeting? Est-ce que c'est un meeting? And the answer is you don't know. La réponse c'est tu sais pas. There is no one. Il y a personne. Because apparently we were sitting out there before, Apparemment on était assis là-bas, dehors, avant. and that was called a break. Ça s'appelait une pause. Yeah, that's what we call stuff like that. C'est comme ça qu'on appelle ce genre de choses, une pause. So there's an apparent agenda to that. Il y a un agenda apparent à ça? No. Non. Yeah, the agenda to have a break. C'est l'agenda d'avoir une pause. Yeah, but what does that mean to have a break? From what or who or? From seeking. Ça veut dire quoi avoir une pause? Une pause de quoi? But you use the break to not seek? Tu utiliser la pause pour ne pas chercher? Well, it was less, I was asking you questions, but it was less intense. So maybe we should have longer breaks? Je vais poser des questions, mais c'était moins intense. On aurait dit peut-être qu'on devrait faire des pauses plus longues. Whereas now we start here, Maintenant on est assis là. and initially it was silent for 2 seconds or whatever. À l'origine c'était silencieux pendant 2 secondes. And I thought, this isn't about anything. Je me suis dit mais il s'agit de rien. So I'm going to make it about something. Je vais en faire quelque chose. I'm going to ask him a question and turn it into a meeting. Je vais lui poser une question et transformer ça en meeting. But it's still not a meeting. Mais c'est quand même pas un meeting. Non. But I don't see an essential difference to having the break. Je vois pas de différence essentielle avec la pause. Could you say that it's only a meeting for the meeting? Est-ce que tu pourrais dire que c'est juste un Yes. meeting pour la chose du mois? Apparently. Oui, apparemment. Yeah, we might be in the illusion of being in the break. Or Oui, moi peut être dans l'illusion d'être dans un meeting ou être dans une pause. When you say you don't see a difference, Quand tu dis que tu vois pas de différence, I said an essential. yeah. tu dis de différence essentielle. The essential difference is what I get here is different to what I get there. La différence essentielle, c'est ce que j'obtiens ici est différent de ce que j'obtiens là-bas. Yeah, the person would think it's something really different and that we are having a break from those conversations. Oui, la personne penserait que c'est vraiment différent et qu'on fait une pause de ces conversations. For example. Par exemple. And I have to be more, like, the sense is I have to be more attentive here than there. La sensation, c'est que je dois être plus attentif ici que là-bas. Maybe this might be the idea. Yeah. Peut-être, ça peut être l'idée, ouais. You're no more or less attentive anywhere then, I guess. C'est ni plus ni moins attentif où que ce soit. That's absolutely true. C'est absolument vrai. Yeah, I'm never attentive in that sense. Je suis jamais attentif dans ce sens-là. So, like, if you're reading a menu and deciding what to eat, Si tu lis un menu et que tu décides quoi manger, I'm not reading the menu. tu ne lis pas le menu. but is there an attentive? That's how I end up always eating the same thing. C'est pour ça que je mange toujours la même chose. So it's just an automatic discrimination of the brain. C'est juste une discrimination automatique du cerveau? Apparently. Apparemment. The brain just say, Spencer, meat! Le cerveau dit, viande. It's that simple. C'est aussi simple que ça. Yeah, whereas the me thinks it's there, it's needed to be there to make those discriminations. Moi, pense que c'est requis qu'il soit là pour faire ces discriminations. Yeah, it's making those discriminations in the first place. Oui, il fait ces discriminations à l'origine. And it thinks it needs to do that, yeah. Je pense qu'il doit le faire. To find the right position for itself. Pour trouver la bonne position pour lui-même. Because in the break I can be like that. It knows what
the right way to be in a break, Il connaît la bonne façon d'être dans une pause to gain most out of being in the break. pour obtenir le plus de être dans une pause. And in the meeting, it knows, okay, it's about the meeting. Et dans le meeting, il sait, ah là, c'est le meeting. So I think you said before, the question he's always kind of asking is, how should I be? Je crois que tu as déjà dit, la question que je demande toujours, c'est comment est-ce que je devrais être? Yeah, kind of. En quelque sorte. And do you think that's what all seeking is about, how should I be? Tu penses que toute la recherche, c'est ça, comment je devrais être? Yes. Ouais. What's the best way for me to be in this moment? Quelle est la meilleure manière pour moi d'être dans cet instant? To gain most of it for my future fulfillment. Pour en obtenir le plus pour ma complétude future. That's what seeking is basically. C'est ça qu'est la recherche, en gros. And when there's no one, Quand il n'y a personne, there's no right or wrong way to be. There's no way to be. There's no way to There be. is no one being. quand il n'y a personne, il y a personne. There's no one being. Il n'y a personne en train d'être. Yeah. So yeah, oh, yeah. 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 It's a question of should I. But there's also, I mean, Yeah, there is. are we, are we Yes. sitting around thinking how am I supposed to be? I'm not sitting around thinking how I'm supposed to be. Moi, je suis pas Are- assis là, à Are me you, demander comment is je that, devrais who's être. thinking that? Oh, no Pense one. ça. No one's thinking that. Personne pense ça. Most people are just busy already trying to be in the right way. La plupart des gens sont occupés à essayer d'être de la bonne Really? manière. Oh, like you now. You think right now it's good to listen to me, to give me your attention. So Je you pense que c'est bien d'être là, de m'écouter, I'm de not me donner thinking de that. l'attention. no, you are already assuming that that's the right way to be. Tu supposes que c'est la bonne façon d'être. I don't think there's anything like that here. Mm. Je pense pas qu'il y ait quoi que ce soit comme ça. I think there's just Yeah. sitting here. Je crois qu'il y a juste être assis là. All right. I mean, you said it. There's a meeting and there was a break and here we're sitting and there we were sitting. Tu l'as dit, il y a un And there we were meeting, sitting and eating and talking and smoking and drinking and here we're just sitting. Et à la pause, on mange, on fume, on discute, et ici, juste, on est assis. There is no one sitting, and there isn't sitting here. Il n'y a personne qui est assis, il n'y a pas de être assis ici. So I don't really know what you refer to. Je sais pas vraiment à quoi tu fais référence. Oh, we can drop it. Bon, bah, on peut laisser tomber. Because it doesn't really matter. Ça n'a pas vraiment d'importance. Unless someone wants to know. Pourquoi quelqu'un veut savoir? Nobody cares. Okay. On s'en fout. Yeah, I noticed, particularly yesterday, J'ai remarqué surtout hier, that there's just no filter there il n'y a pas de filtre là. in terms of being the right way, or when responding to a question, Quand tu réponds à une question, saying more or saying less or whatever. dire plus, dire moins, tout ça. There's just not. It doesn't seem to me like there's any kind of judgment going on about it at all. J'ai pas l'impression qu'il y ait un jugement là-dessus qui se produit. I don't know why I'm saying that. Mm. Je sais pas pourquoi je dis ça. Yeah, there's just no one there.
Ouais, et juste personne là. Andreas, there's no position, Andreas, il n'y a pas de position. but there can be a perception of a position in the energy of communication. Il peut y avoir, Like I can imagine there can be a perception il peut y of avoir une separate energy perception, or the dynamic of questions, and that the comment can come out of, because there's no position, then there can be a reflection in a sense that could adhere to these expressions. I'm not 100% sure what you mean. There can be a perception here Yeah, about, yeah, there could be a reaction spontaneously out of no position, which could be interpreted as a reaction because it seems to have an energy of discretion. in a way, the person does do that constantly, assuming that everything that comes here is coming from a position. But there is no la position. personne assume que ce qui vient d'ici vient d'une position. Mais il n'y a pas de position. Or anywhere. Yeah. Yeah. Où que ce soit. Absolutely. Oh, yeah, of course. The person is constantly assuming that this is personal. La personne suppose constamment que Which is ça, why, in a sense, energy, he's asking even more intensely to non-position, because it has a position in the end of the circle. Yeah, yes. la personne questionne constamment cette non-position parce que ça vient d'une position. It's in a way impossible for the person to not turn a non-position into a position. C'est d'une certaine façon impossible pour la personne de ne pas transformer une non-position en position. How do you see it from your non-position? Comment tu vois les choses depuis ta non-position? Common question. Question commune. So there is no position. Il n'y a pas de position. Yeah, but that's a positional, isn't it? Mais ça, c'est une position. Hein. No. Because that's the funny thing. I think that's. I mean, but that's the dilemma that the person is in anyway. C'est le dilemme dans lequel est la personne, de toute manière. That wholeness, or that what happens is wholly complete. Que l'unité, ce qui se produit, est entier et complet. It's simultaneously absolutely boundless. C'est simultanément absolument sans frontières. And at the same point, whatever. Et en même temps, And at the same time, it's just this room and these chairs and these people and this conversation. c'est juste cette pièce, ces chaises, ces gens, cette conversation. So on the one hand, there's absolutely no position here, and energetically everything is possible. D'un côté, il n'y a absolument aucune position ici et énergétiquement tout est possible. But on the other hand, there are just only those words coming out of here that are coming out. D'un autre côté, il y a juste ces mots qui sortent de là et qui sortent. Yeah, when you said yesterday, and I think you touched your leg and you said, this is not real. Quand tu as dit hier en touchant ta jambe, ça c'est pas réel. And it's a sort of, yeah, it's graspless in its nuance, and yet it's very powerful. C'est insaisissable et en même temps très puissant. Yeah, it's grassless in its nuance and At the same time, as a statement, I find it quite powerful. yeah, yes. It is that reminder that this is also just a theory. Although, in one sense, it's very familiar and known, it's also always unknown. And D'un côté c'est très familier et connu, d'un côté c'est sometimes inconnu.
sometimes, sorry, sometimes I think it is, and other times it's clearly not, but that's just because of whatever. Parfois, je pense que c'est moi, et parfois, clairement pas. Yes. Confession, over here. Confession. Yeah. It's amazing in a way. I think, I don't want to misquote, but I think Tobias said before that it feels weird to ask a question. Is that what you said? Yes. Tobias a dit que ça s'est ressenti bizarre de poser une question. And it's amazing how the introduction says, this is it, this is wholeness, C'est incroyable, l'introduction dit c'est tout, c'est l'unité, there isn't anyone. il n'y a personne. And then out of that, we're able to have a whole discussion. Et de ça, on est capable d'avoir toute une discussion. An apparently endless discussion. Yeah. Une discussion apparemment interminable. And it's apparently always the same energetic discussion. C'est apparemment toujours la même discussion énergétique. Me going on seeking. Moi qui continue de chercher. And it's impersonal, Impersonnel, and it goes on. ça continue. It's just the me saying, well, what about this, what about this, what about that, what about that? C'est moi qui dis et ça, et ça, et ça. And this is timeless wholeness. Et c'est l'unité intemporelle. It's not meant to lead somewhere. C'est censé mener quelque part. It's funny, I have it sometimes with, recently with people. C'est parfois récemment avec des gens. So they come to the regular Zooms for a few months, Ils viennent au Zoom régulier quelques mois. and then they drop out for a few months, Ils partent quelques mois. then they come back, Ils reviennent. and are surprised that it's the exact same thing. Yeah. Ils sont surpris que ce soit exactement la même chose. I remember someone very particular, I won't say his name, but he said that. Je me rappelle de quelqu'un en particulier qui a dit ça. He'd been going on the Zooms for like, I don't know, a year or whatever, or more. Il venait au Zoom depuis un an ou plus. And then he wasn't there for a few months. Il n'est pas venu quelques mois. And the first one he came back to, Et quand il est revenu, he said it's still just William asking the same question. il a dit à François William qui posait la question. That's also what people said. C'est aussi ce qu'on disait. But it wasn't you, but it's always even the same people. Parfois, mais c'est même les mêmes gens. Including you. Y compris toi. Yeah. Yes. And that's it. That's wholeness. Et c'est tout, c'est l'unité. That's just how it is. C'est comme ça que c'est. It's not wrong or bad. C'est pas mal, mauvais. Yeah, but it's not fixed either. C'est pas fixé. It's no thing. C'est aucune chose. I mean, so in the apparent appearance, Dans l'apparence apparente, everyone who has an interest in this tous ceux qui sont intéressés par ce could apparently collapse in the next year, pourraient apparemment s'effondrer dans l'année. and then there might just be no more questions to you or Tony or Jim. Il pourrait ne plus y avoir de questions pour toi qui nous poses. Yeah. I mean, I don't imagine that will happen, but J'imagine pas que ça va se produire.
I mean, would you keep putting meetings on if it was just me? Or? Everybody but you is good. It would not feel the same. None of you are gone, so. No, I will be the only one left, but you lot will stop. Is what I'm saying. I was just trying to still go. We can have some meetings and stuff. Or buy a bigger apartment. Oh. Well, as long as these meetings are offered here, Tant que ces meetings sont offerts ici, of course I don't care if bien sûr, only you would come. Yeah. Yeah, why not? I would. s'il y a que toi qui viens. I would also like German meetings as well. J'aimerais bien que ce soit en allemand. So we need one speaker who can talk German, and I will just listen. On a besoin d'un speaker qui parle allemand, et comme ça je pourrais écouter. And no, it would just be silent then. Alors il y aurait que du silence. You can do the introduction in German. Tu peux faire l'intro en allemand. Of course. Or you move really close by and Andreas goes to the supermarket and he says, I can just ask one more question, Andreas. Tu peux suivre Andreas au supermarché, essayer de lui poser une question. That's how the residential starts. Des- Remember I dropped us at the supermarket and I follow you around. Is that how it started this time my time? Ah ouais. You dropped us at the supermarket, you went off the park, and I followed him around while he was trying chocolate and cheese. I took a Like, why are you acting up like I just was helpless avoiding it. I'm sorry. I can't even be sure, but I think you even said to me, are you not buying anything? I can't be sure, but I think you said that. I tried to escape in some inner space, but there is nothing. Oh. Andrea? Yes. Just when I listened for a little while ago, and there was something like in some picture. So I tried to grasp it, but it felt like to me in a way it's just like the wind whistling, or I don't know. J'ai entendu quelque chose comme le moi, c'est comme le vent qui souffle. Or whatever appears to happen. Like Ou quoi que ce soit qui semble se produire. It's as pointless, directionless. Le moi, c'est autant sans but, sans direction. Yeah. Yeah. It just takes itself really serious in the center of it all, isn't it? Ça se prend soi-même au sérieux dans le centre de tout ça. Exactly. And everything is like that. Et Yeah. tout est comme ça. But it's almost a bit weird to talk about the wind who is Yeah. like that and That's why I said it was just a moment of this. yeah. Like you said something like when it, I don't know, when it goes on in a way, it's just what's happening. Tu as dit quelque chose, quand ça se produit, c'est juste ce qui se produit. Absolutely. The moment it's that like, okay, it's actually so ordinary. Et dans ce moment, ce qui était ressenti, c'est que, en fait, oui, c'est ordinaire. Totally. And it's, It's Totalement. so ordinary, C'est tellement ordinaire, but also so direct. mais aussi tellement direct. And that's what I just found. It's so easy to talk about the wind just blowing and C'est facile de parler du vent. but it's this. yeah, yeah. Mais c'est ça. And that's what it just felt
Yeah. Yeah, it's safe. C'est ça. Hello. Nice that you are here. Je suis petit sur là. That's empty, meaningless, C'est vide, sans sens, but direct and total. mais direct et total. That is like the wind blowing and all that stuff. Comme le vent qui souffle et toutes ces choses. Sorry, it is totally. It's just at the moment it's easy. That's what we're saying. Yeah. That it doesn't matter anyway. Ça n'a pas- même pas d'importance. Yes, 100%. It doesn't matter. 100%. Ça n'a pas d'importance. And really nothing matters. Yeah. Et vraiment, rien n'a d'importance. Yeah. Really. Vraiment. Yes. And yes, this includes seeking, and, Ça inclut la recherche. but now it almost gets theoretical again. Il y a plein de théories. Yeah, I know, yeah. Doesn't matter. Yeah. Je suis fatiguée. Ah, pardon. It's really not about anything. C'est vraiment pas à propos de quoi que ce soit. Je suis fatiguée, mais en fait, il y a la fatigue et il n'y a personne pour être fatigué. I'm tired, but actually there's tiredness and no one to be tired. Yes. Ouais. Mais Mais qu'est-ce qui peut savoir que c'est qu'il y a la fatigue? Qui ressent? Qui What can ressent? know that there's tiredness or what feels? Who feels? Well, there is no real answer to that. Il n'y a pas de vraie réponse à ça. Well, the feeling is also what seems to be happening. La sensation, c'est aussi ce qui semble se produire. Qui sent, illusion alors. Ah, that seems to happen, so it's an illusion. Well, all of that just is what seems to be happening. Tout ça est ce qui semble se produire. A body that's tired and that knows that it's tired. Un corps qui est fatigué et qui sait qu'il est fatigué. That's, all of that is what seems to be happening. Tout ça est ce qui semble se produire. It's so ordinary. C'est tellement ordinaire. Oh, mais ce semble produire, il y a quelque chose de surprenant parce que c'est pas mon habitude. Seems to happen is surprising because it's not what I'm used to. Yeah, for the person it seems as if it's really happening. Oui, pour la personne, ça semble vraiment se produire. Mais il y a quand même la fatigue. But there is tiredness, Well, apparently. apparemment. Il y a la lumière. There is light, Apparently? Yes. Okay. apparemment. Because it's that one C'est celui-là which says, oh yeah, there is light. qui dit, ah oui, il y a de la lumière. This one isn't real. Celui-là n'est pas réel. So that would be the energy of the person, Ça serait l'énergie de la personne. kind of observing the light Observer la lumière from this separate position depuis cette position séparée and then saying, yes, there is light. et dire, oui, il y a de la lumière. Well, if that's not really there anymore, is there light or not? Si ça, c'est plus vraiment là, est-ce qu'il y a de la lumière ou pas? Deux objets Two objects. me and the light, but it's not Exactly. one. Moi et la lumière, mais c'est pas un, It's, yeah, undivided. indivisé. It's not. Aucun. Andreas, I'm having some odd thoughts. J'ai des pensées bizarres encore. Again, Would you like to Encore? hear them? Tu veux les entendre? This might sound strange. Ça peut sembler bizarre. I was thinking
I'm constantly trying to get something from you. J'essaie constamment d'obtenir quelque chose de toi. That is odd. I thought, C'est bizarre. I thought if the sense of me dropped, Je pensais si la sensation de moi s'effondrait, maybe I would be of service to you. peut-être que je pourrais te rendre service. I don't know, it's just an off thought. C'est juste une pensée bizarre. Do you know what it is? I feel like... Do you want to make me try hard? Tu veux que j'essaye plus? No, it's just, I feel guilty. Je me sens coupable. And I probably think the only way to resolve my guilt is to be of service to you somehow. Et je me dis que la façon de résoudre cette culpabilité, c'est de te rendre service. I feel guilty that I'm constantly trying to use you. Je me sens coupable d'essayer de t'utiliser constamment. Should I feel guilt about trying to Je me sentir coupable ou pas? If it leads to the conclusion of being in service to me, Ça mène à la conclusion de mon service. I mean, we feel whatever we feel. On ressent ce qu'on ressent. Oh. N'est-ce pas? I have a lot of shame about being selfish. J'ai beaucoup de honte d'être égoïste. Most people I know that are selfish like me don't have any shame about it. La plupart des gens que je connais qui sont égoïstes comme moi n'ont pas honte de ça. No, I think a shame is even deeper Je pense que la honte, c'est plus profond than being selfish. qu'être égoïste. I think it's, yeah, it's just part of this experience of being separate. Je pense que ça fait juste partie de cette expérience d'être séparé. And it's almost feeling shame for constantly suffering, C'est pas de se sentir de la honte de souffrir constamment. constantly saying no to this, Constamment dire non à ça. while actually there is no problem at all. Alors qu'en fait, il n'y a aucun problème. Do you think that's why some people focus so much on helping others? Je pense que c'est pour ça qu'il y a des gens qui se concentrent tellement sur aider les autres. Because it helps them overcome their shame and their guilt. Ça les aide à surmonter leur honte et leur culpabilité. This could be a method, yeah. Ça pourrait être une méthode, ouais. I mean, actually, there was this, a few years ago, Il y a quelques années, there were letters from Mother Teresa il y avait des lettres de Mère Teresa published that she was writing to the Pope, publiées qu'elle écrivait au pape. and that's where she actually said that. C'est là où elle a dit ça, en fait. That in the night she can't sleep and she feels guilty all the time. Que la nuit, elle ne peut pas dormir et qu'elle se sent coupable constamment. And that's where her service came out of. C'est de là que sortait son service. I don't feel as guilty as she does. Je ne sens pas aussi coupable qu'elle. I don't feel as guilty as she does. I haven't helped anyone yet. You just would do some simple jobs for me. Non, tu fais des choses simples pour moi. Just basic tasks. She was an intense seeker. Elle, c'était une chose. What did she do for the world? Like, Elle a fait quoi pour le monde? help ill people and that was it, or what? I think so. Elle aide des gens malades. And there's always more to do when you're helping others. Il y a toujours plus à faire quand on aide des gens. There's always someone asking for help. Il y a Yeah. toujours quelqu'un qui demande de l'aide. Do you think that, like the feeling, what you said, the feeling of shame is connected with really deep feeling of I'm not good enough or rejected or something? Je pense que son sentiment de honte, c'est connecté à un sentiment très profond de je suis pas suffisamment bien. Yeah, I think so. I mean, C'est une story, quoi. yeah. C'est une histoire, mais ouais, je pense. You didn't have too much shame when you were me, did you? Tu fais pas trop de honte quand tu fais un mois, non? Oh, Ah, yeah. Bien sûr, si. Tony didn't. Tony, non. He told me he rarely felt guilty about anything. Et il se sentait rarement coupable de quoi. No, I think guilt was one Main. main thing. Right. I didn't even need to do something.
Same. Je pense que la culpabilité, c'était un des trucs principaux. J'avais même pas besoin de faire quoi que ce soit. Well, I had a Catholic father, so J'avais un père catho, you're guilty just by being. t'es coupable juste d'être. The moment you just said that about shame, and then it's quite connected to the prison, it was really suddenly felt like connection with the root of that, you know, like something resonated, really like. Quand t'as parlé de honte, il y a quelque chose qui a vraiment résonné. C'est la racine de ça. Yeah. Yeah. Being exposed, Yeah. being there Être is like révélé. Être là. to just exist is kind of the first time being exposed to existence. De juste exister, c'est être exposé à. Who we talking about? To just be. Juste être. That's how I feel. C'est ça que c'est ressenti. The me. The me. We talk about the me. That's the point Le moi, about. on parle du moi. That's the point about. That's the point about the Adam and Eve story, isn't it? C'est ça ce que dit le Andreas. Yeah, one could say so, yeah. Ouais, on peut dire ça. I think that's the first thing they felt. La première chose qu'ils ont ressenti. Shame for being naked. La honte d'être nu. In their story. Well, it just means exposed, doesn't it? Ça veut juste dire dévoiler, n'est-ce pas? No problem. Probablement, j'ai aucune idée. Were exposed together the sense of lack and the sense of being incomplete. Dévoiler avec ce sens de manque et ce sens d'être incomplet. To be good or to be not good is the same thing. Être Just bien, a person. être bon ou pas être bon. En fait, il y aurait des différences en français, en fait. Se sentir bien ou se sentir pas bien, Feel good or feel bad. c'est la même chose puisque c'est la personne. It's just what seems to be happening. C'est juste qu'ils tentent de se poser. Mais quand on n'est pas bien, But when we're feeling bad, on attend d'être bien. Donc on n'est plus là. we're waiting to feel good. So we're not there anymore. Yeah, but what about feeling bad? I don't know. Qu'est-ce que tu veux dire de ça? For example, sick. Par exemple, cherche. Je suis malade. I'm sick. I'm sick. Je suis malade. I'm sick. Et et je suis tout de suite identifiée parce que je ne veux plus être malade. I'm right away identified because I don't want to be sick. Il y a un refus There's parce qu'il y a la personne. rejection. C'est Because there's l'illusion. a person. Well, apparently, yeah. Yeah. Apparemment. And you think if you would be healthy, Tu penses que si tu étais en bonne santé, you would be more fulfilled. tu serais plus complet. Yeah, that's the dream. C'est le rêve. Oui. Il y a le moment présent et toutes les autres choses, c'est le rêve. There's the present moment and all the rest is dream. No, there isn't the present moment. Non, bien sûr, il n'y a pas le moment présent. Ah oui. Ah. Sinon, il y a quelqu'un. S'il y a le moment présent, peut-être. If there's the present moment, there's someone. So to speak, Point s'il y a. that's the personal experience. C'est l'expérience personnelle. Ouais.
I can imagine, maybe I recognize also some in myself. Je peux imaginer, et peut-être je reconnais aussi en moi-même. That as a child, a really young child, there was suddenly a switch of suddenly be separate or something, you know, and Oh. the deep pain. En tant que jeune enfant, il y a un switch soudain d'être séparé et une profonde douleur. And I can imagine, not feeling that I want to run away from it. Je peux imaginer ne pas ressentir ça, vouloir fuir ça. No. Yeah. I mean, that's the seeking, Yeah. C'est la recherche. trying to run away from that, Essayer d'échapper à ça. or to find an answer to that, or whatever. But Yeah. De trouver une réponse à ça. It can be fixed. Ça a besoin d'être résolu. yeah, but because it's so uncomfortable C'est tellement inconfortable. instantly, so as a sense, there's instantly a pain connected to it. Instantanément, comme tu as dit, instantanément une douleur qui est connectée. Do you ever feel uncomfortable? Tu te sens inconfortable parfois? Well, it's weird to say, C'est un peu bizarre à dire. because apparently this can feel uncomfortable. Apparemment, ça peut se sentir inconfortable. Because it looks like it's connected to the person. On dirait que c'est connecté à la personne. But there's never this uncomfortableness, this experience of separation brings with it. Il n'y a jamais l'inconfort qu'apporte l'expérience de séparation. But it can be all kinds of. Et là, il peut y avoir toutes sortes de... But I also don't feel comfortable. Mais je me sens pas non plus confortable. There's never something at rest. Il n'y a jamais quelque chose au repos. I'm not resting in any kind of peaceful state. Je me repose pas dans un quelconque état de paix. It's no state. C'est aucun état. Yeah. I'm never in a break from seeking. Je suis jamais dans une pause de la recherche. That's what the person would regard as to not be uncomfortable. C'est ce que la personne verrait de ne pas être confortable. Ah, this means you are comfortable. Ça veut dire que tu es confortable. Like this relaxation that it has in a break. Comme cette relaxation qu'il a dans la pause. Ah, now I can just be here and it's all good. Ah, je peux juste être là, tout est bien. Oh no, there is no arriving at all. Non, il n'y a pas d'arrivée du tout. No resting in any kind of comfortable experience. Pas de repos dans aucun état d'expérience confortable. There's no position. Il n'y a pas de position. There is no break, no rest. Il n'y a pas de pause, pas de repos. No, Pas de... thank God, I can just be. Dieu merci, je peux juste être. Sounds like a guru. Alors on dirait un gourou. So it is timeless and spaceless, without arriving. C'est intemporel, sans espace, sans arrivée. The strangest thing for me La chose la plus bizarre pour moi, is
is that to say apparently the illusion died there, De dire apparemment l'illusion est morte là, it wasn't because you reached a certain point on your journey. c'est pas parce que tu as atteint un certain point dans ton chemin, Because that would be a convenient explanation. ça serait une explication pratique. So I could say the reason it hasn't collapsed here is because I haven't reached that point yet. Parce que je pourrais dire, la raison pour laquelle ça s'est pas effondré ici, c'est que j'ai pas encore atteint ce point. And then measure myself against where I think you got to. Que je pourrais mesurer où c'est arrivé par rapport à toi. And then say, well, this much further to go. Et dire, bah, j'ai encore ça à parcourir. But you didn't reach a certain point on your journey. Tu n'as pas atteint un certain point sur ton voyage. And I'm not at a certain point on my journey. Je suis pas à un certain point sur mon voyage. Yeah. So there's just no explanation why that no longer seeks, and this seems to feel like it is something. Il n'y a juste aucune explication sur pourquoi ça cherche plus, ceci semble chercher quelque chose. Yeah. And it was never because I felt, oh, now it's good. Et ce n'était jamais de ce que j'ai senti, ah, maintenant c'est bien. And as a theory, En tant que théorie, any of the previous glimpses that seem to happen here n'importe lequel des aperçus qui ont semblé se produire ici could have been the end. aurait pu être la fin. Yeah. There's no reason the person ever had to come back, it just seemed to do that. Il n'y avait aucune raison que la personne revienne, elle a juste semblé le faire. Yeah, and in the end, it just seems to be happening. Et au final, ça semble juste se produire. It's not even the person coming back C'est même pas la personne qui revient in terms of doing. en tant que faire. Yeah, of course. There's just no logical picture to any of it. Il n'y a juste pas d'image logique à quoi que ce soit de ça. Absolutely. Absolument. There's not even a logic to feeling like a person. Il n'y a même pas de logique à se sentir comme une personne. Not at all. Pas du tout. Doesn't make sense. It's not logical. Ça n'a pas de sens, ça n'est pas logique. There's no reason for it. Il n'y a pas de raison pour cela. It's not even really happening. C'est même pas vraiment en train de se produire. Yeah. It's completely illogical. C'est complètement illogique. What seems to be happening is completely illogical. Ce qui semble se produire est complètement illogique. It just is what seems to be happening. C'est juste ce qui semble se produire. And that's not known. It just is that. Et c'est pas connu, c'est juste ça. What could that be compared to for a character that considers itself to be someone? À quoi ça pourrait être comparé pour un personnage qui se considère être quelqu'un? Deep sleep. Le sommeil profond. Deep sleep. Le sommeil profond. That's no help. Whew. It's absolutely impossible to understand what you're talking about. C'est absolument impossible de comprendre ce dont tu parles. For the 100th time, yes! Pour la millième fois, oui. Well, it's just completely understand. This can't be understood at all. Ceci ne peut pas être compris du tout. What happens just can't be understood. Ce qui se produit ne peut pas être compris.
It's not that this is understood. C'est pas que ceci est compris, But what we talk about here can't be understood. mais ce dont on parle ici ne peut pas être compris. This is incomprehensible. Ceci est incompréhensible. Yeah, true. Ouais. Yeah, the person thinks, yeah, I understand this is a house, blah, blah, blah. La personne pense que comprend, c'est une maison, blablabla. Exactly. But yeah, this message I can't understand. Yeah, but Je peux pas comprendre ce message, mais I do understand a lot of other things. je comprends beaucoup d'autres choses. yes, I do. En effet, I really don't get how you can keep up this illusion. je comprends vraiment pas comment tu peux maintenir cette illusion. Or am I fooling myself? Est-ce que je me fourvoie? Yeah. Yeah, all seeking is futile. Toute recherche est futile. Andreas, I think it was you who said this, Je crois que c'est toi qui as dit ça. although it might have been Tony. Peut-être Tony. But I think you said there can be a lot of sadness Il peut y avoir beaucoup de tristesse, because it's like it can feel like saying bye to the world. parce que ça peut être ressenti comme dire adieu au monde. Yeah, I like that. Is Yeah, that you who J'aime said bien that? ça, ouais. yeah, it's like saying goodbye forever. C'est comme dire au revoir pour toujours. And that's what it's been like this week up until now. C'est ça, ça a été cette semaine jusqu'à maintenant. It's just felt like, I don't know, since maybe Tuesday, Depuis mardi, Wednesday and Thursday, mercredi et jeudi, it just felt like I've got to say bye to all of this. j'ai ressenti que je dois dire au revoir. But obviously the me's done a very good job of reinforcing itself again. Bien sûr, le mois, c'est un peu bon travail pour renforcer à nouveau. Because since Friday, Saturday and today, Parce que depuis vendredi, samedi, aujourd'hui, it feels like, well, I'm in a real world and I'm going to be here forever. ce que je ressens, c'est que je suis dans un vrai monde et que je vais être là pour toujours. So it's amazing how that energy can re-establish itself so cementedly. C'est incroyable comment cette énergie peut se rétablir si fixement. Yeah, I mean, it's just what seems to be happening. That's why there's no problem. C'est juste ce qui semble se produire, c'est pour ça qu'il n'y a pas de problème. It doesn't need any effort. Pas besoin d'un effort. But it's just like, the me under no circumstances will, well, not that it could, but the me under no circumstances will it let go Le moi ne lâchera jamais of that need to remain here ce besoin d'être là and in control. Yeah. et en contrôle. I suppose that's why people go to war and all the rest of it. Je suppose que c'est pour ça que les gens vont à la guerre. Maybe, Peut-être. you know, like people go to war and shoot each other and all the rest of it. It's all about control, isn't it? Les gens vont à la guerre, ils sont petits, tuent. Yeah. Il s'agit tout du contrôle. Yeah, thinking is about control, yeah. Ouais, la recherche, c'est le contrôle. Ouais. They go to war or go to a guru or Ils vont à un combat ou voir un gourou. You think it's all a way to gain more control? Je crois que c'est tout un moyen de gagner plus de contrôle. yeah, of course. Bien sûr. Well, fulfillment of some kind. Behind the control is the longing for fulfillment. Derrière le contrôle, c'est ce désir de complétude. Yeah, that I'm in control of my fulfillment. Oui, que je contrôle ma complétude. No shame
anything that stands between it and fulfillment. Une contemplation, le moi, c'est d'éradiquer tout ce qu'il y a entre lui et la complétude. They stop me from having fulfillment. Il m'arrête d'avoir la complétude. So we must kill them all. Je les détruire. Those thoughts stop me from having fulfillment. Ces pensées m'empêchent d'être complet. So I stop thinking. Yeah. Yeah, it's in the spiritual war. Ouais, c'est la guerre spirituelle. Yes. Andreas, I don't even know why I'm asking you questions anymore. Je sais plus pourquoi je te pose des questions. I think it's just something to do. Parce que je sens que faire. Andreas, yeah. I know this is ridiculous, Je sais que c'est ridicule. but when I ask you lots and lots and lots of questions, Quand that je you're te fair to me, Quand je te posais, pas peu plus mal que ça. does that get in your way of being fulfilled? Ça t'empêche d'être complet. Of finding true peace. That's why you haven't found true peace. I don't expect there to be true peace as long as the body's alive. Do you know what I've just realised? I'm sorry to go on. Can I share something with you, Andreas? Je veux partager quelque chose. I only just realised this right now. Je viens de réaliser. I don't only blame myself for my unfulfillment. Je m'accuse pas seulement de mon incomplétude. I blame myself for everyone else's as well. Je m'accuse de celle de tous les autres. Starting with my parents. D'abord mes parents. So I think if I was different Je pense que si j'étais différent, and I wasn't such a handful, si j'étais pas assez un poids, they would be fulfilled already. il serait déjà complet. And I don't know who's seeking and who isn't seeking here, Je sais pas qui cherche pas ici. but if they're not fulfilled, S'ils sont pas complets. it's only because I was in the meeting, Parce que j'étais dans le meeting. and if I hadn't kind of harassed everyone, Si j'étais continué à rater, they would have found the peace. ils auraient trouvé la paix. At least for a while. À un moment. So really, Donc vraiment, it's all my fault. c'est tout à fait. I am bad. Je suis. Are there lots of people, not here specifically, Il y a des gens, ici, who agree with my story that it's my fault that they are not fulfilled? ils sont d'accord avec ça. C'est déjà vrai qu'ils sont pas complets. We don't need to know their names, On va pas donner les noms. but we know a few. On en connaît quelques-uns. We know who just thinks that. On sait qui pense que So it's kind of a shared story. c'est une histoire un peu partagée. But I think the opposite. If you're here, the energy is amplified. Moi, je pense le contraire. Si t'es là, l'énergie, elle est amplifiée. Donc, merci.
I like to buy it. Celui-là, c'est pas. All this shop was doing was having a sleep. La seule chose que tu nous as empêché de faire, c'est de plonger. I didn't feel guilty though. Well, I feel guilty now. Ah, je sens. I know we might have talked about this before, I'm not sure. On a peut-être déjà parlé de ça, je sais pas. But people still blame you for things. Les gens t'accusent encore de choses. Really? But you don't entertain that story. Mais ça, tu n'as pas d'énergie. I haven't found a way out yet. J'ai pas trouvé un moyen d'en sortir. A way out. No, like people blame you, but Yeah. you don't buy into their story that you're wrong for it. Les gens t'accusent, mais toi, Yes. tu joues pas le jeu. Yeah, it's energetically impossible. C'est énergétiquement impossible. The impression that there was a me could be right for me. J'ai l'impression qu'il y avait un moi qui pourrait être bien ou mal. So when someone blames you, Quand quelqu'un t'accuse, what do you feel? tu ressens quoi? Don't know why it's funny. Moi, No, it's fine, don't why you can laugh. I just don't get the joke. And the sadness, maybe. La tristesse, peut-être? But not because you're wrong, Non, pas parce que t'es mal. because they're wrong. Parce que eux, ils sont mal. No. Je suis triste pour eux. Oh, the other energy is just painful. Toute l'énergie est juste. Oh, the being blamed. D'être accusé. The one who blames, being blamed, doesn't matter. It's just, Celui qui accuse, être accusé, c'est pas grave. But you wouldn't rather feel happy. Mais You wouldn't rather feel happy. tu préférerais pas être heureux? it's not, the question doesn't really come up. La question se pose même pas. I always said when I speak to you that I directly feel only me. Quand je te You know, parle, even if your response is what kind of way it is, it's only me. quand je te parle, je ressens toujours qu'il n'y a que moi. Même avec la réponse qui vient, je sens qu'il n'y a que moi. That's the way it is, a projection. Ça peut pas sortir. Well, it doesn't matter what you say, it's only Peu importe ce que tu dis, something here, something quelque chose ici. Absolutely. yeah. Absolument. Sometimes even more. Parfois même plus. Yeah. Ouais. Yeah, I mean, there's also nothing here that wants to take away something from you. Il y a aussi un ici qui doit enlever quoi que ce soit de toi. A burden or something. Un poids ou quelque chose. So in the end, you're just left with being you. Au Yeah. final, il te reste que être toi. And it's also not the game, like the other person in a way, you're only, it's a confirmation or something. C'est pas non plus un jeu. C'est d'une certaine façon la confirmation. Yeah. Yes, the person is acting itself out here. La personne se joue elle-même. Without being distracted from himself. Sans une distraite de soi-même. And you can have this impression that in these conversations, the me is even more Yeah. me. Ça peut avoir cette impression dans ces conversations que moi est encore plus moi. Because it's just, again, left over. Et encore une fois, à laisser de côté. Also, like some emotions which are a little bit hidden, they also come easily up. Des émotions qui sont un peu cachées, elles peuvent se révéler, certainement. Possible. Possible, ouais. Yeah, like a mixture of laughter and complete torture. Comme un mélange Hey man,
de rire et de sortir. Well, that's just how it is to be me. C'est comme ça que c'est d'être un moi. Andreas, you're all true. Bonne vieille honte. Andreas, can you confirm my story? Que tu as fait I've got a couple of minutes. Come on, tell me what I want to hear. Tell me you're wrong, William. Dis-moi, William, tu as tort. And tell me if you're running the meeting. Ah oui, dis-moi, t'as quelque chose de meeting. That's how I feel like it's my fault. I'm running the meeting, and I'd like you to confirm that, Andreas. Would you like to hang yourself up on the ropes here as well? Only after Andreas told me that I should, because I was bad. Dis-moi que j'ai gâché les meetings en vrai. Andreas, since you tell me it's all your fault, William, you have ruined the meeting. Et dis-moi, c'est toute ta faute, William, tu as gâché le meeting. And then I will proceed to hang myself on the rope. Après, j'irai prendre. You can lock the door. Je vais faire dire ton God, it's getting dark. Stay for Huh? Well, during the day. I really like laughter. And J'aime beaucoup le rire. I always find sometimes, especially in this context, that the laughter, if it kept going, would sort of go, complete, utter, you know, it's really, it has so much that edge of kind of joy and terror. Very heavy laughter. Un rire qui a de joie et de terreur dedans. It's more like a release than an actual Yeah. laugh. Of course. Plus un relâchement quand je And it's powerful. Powerful. Well, it's actually fun. là, c'est vraiment drôle. Maybe for you. Yeah, I just thought that was fun. Okay. Sorry, fun. So I think we are kind of there. Yeah, je pense qu'en quelque sorte, on y est. So there is no message, Il n'y a pas de message. and there's nothing to achieve or to gain or Il n'y a rien à accomplir ou à obtenir. whatever. Tout ça. There's just no one there Il n'y a juste personne. already. There is no me. Déjà, il n'y a pas de moi. And therefore seems to be happening, C'est ce qui semble se produire. and that's just fine. Et c'est juste bien. It's just naturally fine and okay, Naturellement bien et ok. without the need to know that it's okay and all that stuff. Sans besoin de savoir que c'est ok, toutes ces choses-là. So it's just this, C'est juste ça. and it will never be something else. Ce ne sera jamais quelque chose d'autre.
freedom, c'est la liberté. no change needed. Pas de changement nécessaire. Just this. Juste ça. Intemporel. Intemporel. And for no one. Pour personne. Thank you very much. Thank you. Thank you. Lovely Thank weekend. you. Thank you, Benoit. Thank you, Benoit. Oh, yeah. Yeah, thank you very much for that. Yeah. Yay. Benoit.